kot kot para lobole ahi ase ene. To family members khan, moi logote a very talented ekta uko ase, moikhan laga tuli te ase de, ene kurina moikhan laga ward te ase. To aji to apni khan logote surprise ekta dikhabole ase family members khan logote. Alag alag kiman jon alag alag jaga para sai ase, apni khan logote bi tai laga talent aro moikhan sob karne etu video important hobo naki, ene kurina etu laga video loi kena ani ase. Etu karne apni khan skip nokurina etu full video sai dibi de. Etu laga first koi di ase, kile hoishe koile to apni khan skip kuri kena saishe koile to moi jin discuss kura laga apni khan logote kobole mon thaka laga apni khan para najanibo. Etu karne first etu apni khan logote koi di ase. To moikhan sob para tai kot te thake, tai laga naam aro tai kot kot te banai dise, etu khan sob hunibo ne. Etu amar laga address to amar naam to Mister T Tamjin ase. Aro sob manu ami logot Mongsi Mongsi koi. Mongsi mate na? Acha. Enika mate. Acha. Ami Tuli town te Padingor te thake. Aro 5 saal, 6 saal etu Christmas karne manger aro kimal watchman etu ami banai ase. Padingor te banai ase. Aro Tuli London Baptist Church te banai ase. Aro 2021 te Sumi Baptist Church Zunheboto te banai ase. Aro etu piche Dimapur Naga United main gate te banai ase. Enika last year banai kena ase. Aro amar laga address to Mister Tamjin, Pading Ward, Tuli Town. Tai Dimapur te bi banaise, aro Zunheboto te bi banaise na apni. Hoi, hoi. To family members khan logote screen te bi tai Dimapur te bana laga, Zunheboto te bana laga bi screen te bi moi apni khan logote dikhabole ase. Hoi, Sumi Church. Sumi Church te. Aro tate kiman loi kena jaise takhan para camel to Zunheboto te? Zunheboto te camel tinta loi jaise. Acha. Aro church, main church te, Sumi main church te, party to Jisu janam hua, etu decoration to jai kena amakhan banaise. Family members khan, sob manu para Christmas time te alag alag colony te decoration khan banabole, unique style para banabole bishi mon ase. Etu karne aji to apni khan logote etu kobo enia kurina moi jin discuss kurina aji apni khan logote koi di ase. Na kunba Christmas time te decoration khan enia banabole mon thakishe hoile to moi description te tai laga number dali dibo. Tai laga nui na, tai laga maiki laga number na dali dibo. Banabole mon thakishe hoile to apni khan tate contact kuribo aro tai ahi kena bi banabole paribo aro yate bi banai dibole paribo na. Paribo. Aro takhan ahi kena loi kena jabo. Hoi. Acha, Dimapur te apni kina banai dise? Takhan lobole ahishe na apni jai kena banai dise etu? Dimapur to 2002 te Christmas time te ami jai kena banaise. Aro Zunheboto Sumi Church te 2001. Acha. Etu to yate banaise. Aro takhan gari anise. Gari te yat para loi jaise. Aro ekta yad kuri ase, Mix Naga, sob manu para jana laga, tai laga YouTube channel te bi tai banai dia laga to Naga United Village na, tate thakibo. Holi o din video te apni khan saishe hoile to jani dikhibo. Tai bana dia laga to bhangi dise, kun para bhangi dise, etu camera te capture kuri kena ase. Apni khan check out bi tate jai kena bi apni khan sabole paribo. Etu laga ekta koi dia ase. Aro tai Zunheboto te jai kena, apni jaise etu time te na? Ami jaise. Zunheboto, अरे कहना क्या चाहते हो? Zunheboto te bi tai jaise. Etu time te Zunheboto te thaka manu khan para tai ke etu dia laga, church manu khan para dia laga, apni khan sob ke etu bi dikhai dia ase. Aro tai para bi khushi pai ase, enia koi dibi, enia koa laga etu bi koi dia ase. Aro moi bi khushi pa laga koi dia ase. Sumi Baptist Church Zunheboto enia likhi kena ase. Aro alag saman khan sob ki ki bataise de etu, moi ki koi ase, etu karne moi bi enika khushi pa laga etu bi ekta sob ke etu janai di ase. Etia tai kinia banai ase etu olop dikhai di dibo. Etu hi nohoi kena aro tai dikchi khan aro aluminium plate. Etu khan sob banai ase. Etu khan sob dikhai kena apni khan sob logote jabole ase. To moikhan eki logote jai kena sabo dei. Etia apni khan logote takhan kinia banai kena ase, dikchi khan aro na plate khan, etu khan olop dikhai dibole ase moi apni khan logote. Oh, jo. Etu ase, etu jo, family members khan etu khan aro finishing kora nai, ekdam bhal para banai di ase, jo. Jo. Etu machine para etu smooth kuribole di dibo enia koi ase dei. Chalo. One, two, three, four, five, six. Jo. Oho, adha inok na? Acha, acha. Oh, dali dibole ase jo. Oi. Oh, etu jaise pura. Extra rod enika thakibo lage. Oh. Kiman minutes nishina rakhi di kena olabole ase? Etu 2 minute, 3 minute te hoi jai. Hoi? Acha. Etia olabo. Acha, acha. 2-3 minutes te etu olabole paribo enia koi ase de, family members khan. Moi aji first time dikhi ase, first time sai ase, aro etu kenika olabole ase, etu bishi sabole mon ase de. Oho, sukise na? Sukise. Aiya. Aro 1 minute. Thik hai. To, tai koi ase, ketiaba to mistake bi kuri ase, enia koi ase, etu ola time te, ketiaba to chinta bi olai ase, enia koi ase. Hoile aji kenia olai ase, ekbar moikhan eki logote sabo dei. One, two. Oho, olaise dei. Tas khaza tu ya. Gorom. Oho, etu khan dali ase. To family members khan, etu ke Naga nang muju tsuko bode ani bi ko. Naga ani bi. Chalo, ola ole ase dei. Acha. Oho, je. Acha. Etu palo ase de, family members khan. Etu chula karne bishi kala hoi ase. Moi hotise takan, tai logote, uncle logote, kot kot para lobole ahi ase eneka. Etu dikchi aro plate khan toh. To alag jaga para bi etu lobole ahi ase eneka koi ase dei. Cho. Eman ta kolaise, ekdum bhal para, aro etu toh takan para kati dibo na. Ekdum kiba ase dei. Gorom ase dei. Ha, ekdum bhal para olaise dei. Cho. Acha. So, family members khan, Etia toh camel khan toh banai kena toh nai, hoile bi moi screen te koa nishina dikhai di ase, aro etia tai half done kuri kena ase, etu olop apni khan logote dikhabole ase. So family members khan, aro etu complete hua nai, enia kurina aro chuli khan halibo, etu khan finishing kuribo, color maribo na, hat khan banabo, enia etu tai etia etu bi Christmas khan karne banai ase. Kun para order kuribo, tahan ke dibo na? Etu banai ase de, Christmas de karne. Aro koa nishina, camel khan toh olop time lobo etu banabo karne toh. Etu kiman days khan, kiman days banai thakibo apni, camel khan bana toh? 15 days nishina lage. Oh, 15 days enia lage enia koi ase. Camel banabole karne toh, camel toh chutu banai no, dangor banai ase. Etu karne kunba ene, Life size. Hoi. Mon, Tuensang, Zunheboto, Peren, alag alag para apni khan lobole mon thakishe hoile toh, koa nishina description te toh number dhali di kena ase, apni khan call kuribi. Aro etu laga video sob ke share, enia kurina koi di ase. Etu laga video sob ke share kuri dibi, kile hoishe hoile toh, moikhan Christmas time te toh koa nishina, unique style decoration khan dhali ase na sob manu. Etu karne last year toh koa nishina Dimapur, Zunheboto, Tuli, etu khan te dhali dishe, alag alag jaga te. To this year bi enia dhali bole mon thakibo, etu karne aro bi apni khan logote koi di ase. To joldi apni khan call kuri kena, tai ahibo enia le, tai ahibo, tai banai di kena apni khan lobole ahibo enia hoishe koile toh tai contact kuri kena ahibole paribo nai. Chalo, etu ekta ase, aro camel chutu duita banai kena ase, half done na? Half done. Chalo, etu ase de, duita half done ase. Aro yate kan halibo tu na? Kan halibo. Suku banai dibo. Etu finishing hua nai. Finishing hua nai, to family members khan cho. Chalo. Tai la number rakhi di thakibo, tai la maiki ase to. Apni khan utha time te, back kora time te, maiki ase eni kurna nacharibi de. Tai la maiki thakibo etu. Etia etu boil kuri ase na? Etu piche te yate dhali dibole ase. Sai thakibo de, family members khan. Aha. Etu khan dhali ase ju. Etu ke koa nishina Naga honey bee koi de. Hui. Stand thaka laga plate tu na, bhat khabole laga plate tu olabole ase dei. Uhu. Uhu. Miss Love Master, de ya jo la. Oh. Oh. Acha, acha. Hui. Kulen, malo. Ai, ta tsakha za to ja. Ai, ai. Kama kamang. Charma za. Ardo ba di la ma kamar muyuk sa di. Shihaju. Ekta learn kuri ase aji enia kam kuri kena husband and wife, husband and wife eki logote enia kam kura toh moikhan sob ekta learn kuri ase de, ekile ekta unity ase. Etu ekta moikhan sob learn kuri ase aji family members khan kiman jon sai ase, etu aji moikhan sob etu learn kuri ase de. Aya, aya, aya. Sundur. Sabe. Iti la to. Ato. Iti la to ulaise. Sundur bacha ekta pa nishina hoise dei. Thakibo dei, aste aste. Oh, ai, ai, ai. First class, ai. To, family members khan enika banai ase. To, koa nishina description te number available ase dei. To, family members khan, moikhan local ekjon para ekjon support kuribole moi aru bi apni khan sob ke koi di ase. Iman bhal banai ase, to moikhan para support nokorile kon para support kuribole ase. Etu karne koa nishina apni khan logot bi etia banai kena etia dikhai di ase de. Etia cholai ase aru etia dali dise, olai ase. Apni khan suku para dikhi kena, moi para bi suku para dikhi kena apni khan logot te dikhai di ase. Etu karne lobole mon thaka khan toh contact number di kena ase. Apni khan nijor call kuri kena apni khan kiman lobole mon ase, lobole paribo. Etu bi apni khan logot te aru bi koi dia ase, local support karne. Nei, sabi. Chalo. Etu cut kuribole. Etu cut kuribole ase. Aro hostel te bill rakhibole bi bhal hobo. भाई, मजा आया। Hostel khan te na bill rakhibo karne jo bishi bhal ase dei. So family members khan, moi etia move kuribole ase tai la ghor para. Moi apni khan logote kobole laga toh sob koi dise. Etia 4-5 months he ase Christmas punchibo karne, etu karne apni khan kunba decoration karne banai dibole mon thakise hoile toh apni khan koa nishina description te contact number ase, tate apni khan contact kuribole paribo. Aro apni khan tai loi jai kena banai dibole mon thakise hoile toh tai ahi kena banai dibo. Aro apni khan yate banai di, ghor te, tai la ghor te banai dibole mon thakise hoile toh tai yate ghor te banai dibo. Aro apni khan lobole ahibo, enia kuribole bi paribo. Hoile bi apni khan tai logote kotha kuri kena ki kuribole mon ase, etu apni khan la best, apni khan kinia kotha kuribole mon ase, etu toh apni khan laga best kotha kuribole paribo, etu laga bi koi di ase. Etu importantly toh sob manu para he enia decoration bhal wala, bhal wala dalibole mon ase. Etu karne etu video sob karne banai di ase. Last year Zunheboto te tai la number bisarise enia huni ase, aro etu ekdum dukh kuri kena he tai laga number paise. Pai kena he Zunheboto para aise. Ahi kena etu lui kena jaise enia huni ase. Etu karne etia toh kiman jon Zunheboto nohoi kena aro Tuensang aro alag alag jaga te aro decoration khan dhali bole mon thakibo. Etu karne najani kena thaka manu khan sob ke etu share kuri dibi aro takhan logot bi janai di dibi de, etu laga koi di ase. Next video aro joldi ahibole ase, etu karne next video karne bi apni khan rukhi thakibi de, etu laga koi di ase. Aji laga video iman thaki ase de. Chalo, bye.